Molweni, ndiyanamkela ku-Isifiso ngesiXhosa. Ubazo usebadroom uhlamba ubuso usanxibe ezomtshato. Kungena umhlengi othi ebemazi uba ukhohlakele kodwa ebengazi uba angade azame ubulala utata womntwana wakhe. Ubazo ke uthe bekungenguye otshise umkhukhu wakhe. Umhlengi uthe ke ngubani othe nguye. Uthe umhlengi konke namhlanje kuyaphela. Uba ucinga uba uze emtshatweni yena makancame, yena uzoxelela le ndoda yakhe uba ungumuntu okhohlakele kangakanani na. Wathi ke makawonwabele ke lo mtshatwana wakhe awufumene ngendlela ezimnyama. Wamshiya apho ewakhuphe onke amehlo Ubazo engazi noba makathini. Uye wamleka ke wamfumana eselapha endlini umhlengi ethi ke kuye yena akamthanda uSiboniso qha uzifunela nje i-soft life. Yena uthanda umhlengi. Umhlengi ke ebesembhekelisa kude le naye embuza uba ufuna uphinde ambulale na. Ubazo uthe yena mababulala uSiboniso ngoba yonke lempilo yalandlu yeyabo ngoku. Etsho yena noSicelo nomhlengi. Umhlengi uvele wamatha kayilento and Ubazo ube into embamba esifubeni ethi ukumbrasha umhlengi. uSiboniso usekamereni noBazo uqumbile ubuza Ubazo uba umhlengi befunani napha kwakhe. Ubazo ke ngamaqhinga wakhe uthe umhlengi bezofuna usapho lwakhe and yena umxelele uba yena utshate noMathamahle ngoku. And yena ucela bangabe bethetha ngomhlengi ngobusuku babo bokuqala betshatile. Hayi ke noSiboniso walithenga elo ethi uyaxolisa kumfazi wakhe nomnye wabethi myeni wam. Ubazo ke ukowabo uthetha noMangobese emxelela uba zange atsho uba uzozama ukumbulala umhlengi. uMangobese uthe Ubazo ucinga uba lamfana ubezoqonda standa na if bemcela uba ohlukane nabo. Wabe sebuza uba utheni lamthuqa sipha emtshatweni. Ubazo ke uthe umhlengi uthe uyazi uba nguye obezama ukumbulala. Unina uthe good myeke njalo akanabo mosubunqina. Ubazo usekitchini umelwe ingqondo ujamile nje utshisa nokutya akeva nevumba. Uncedwe kungena kukaXolani ambuze ukuba utyiwa yintoni na. Bezothini umhlengi ngoba umbonile and ufuna ukwazi uba kwenzekeni. Ubazo ke umbuze uba usawuthanda na umsebenzi wakho. Uthe ke uXolani ayihlangananga nomsebenzi wakhe ke le into. Uthe ke Ubazo uba awuhoyi umsebenzi wakho uzokuphelela. Kungene ifoni ke waphendula ngokudelela ethi yintoni. Umhlengi wamngxolisa ke buza uba indlela othetha ngayo nale nam. Umhlengi ke uthe mabambulale namhlanje ke uSiboniso. Bahlangene ke endleleni beplena ukuba bazombulela kanjani uSiboniso. Uthe umhlengi uzofika namhlanje ebusuku azomdubula uSiboniso ngoba ngathi ngumuntu ozoqhekeza. Ubazo ke umbuze uba abantwana wathi umhlengi uyabazi balala abantwana ngathi bafile. Ubazo wabuza uba uXolani wathi umhlengi uXolani kaloku yamazi unxilile. Kungoku sisidakwa eso. Wabuza omnye wazi njani. Akangayiphendula ke leyo. Uthe umhlengi makayeke ube emthatha kancinci Ubazo. Ubazo ke uthe yena ubona ngathi mabayiyeke lento. Umhlengi uthe uzofika ebusuku yena Ubazo uzovuswa nguye. Futhi angalibali uba le yiplan yakhe njengoba sengathi awonwabanga njengoku. Uthe ke Ubazo wonwabile uthi. Umhlengi ke uthe makabonakale kaloku uba uyayonwabela yonke lento. uSiboniso ukwakhe kwiofisi yakhe ubhizi nomsebenzi kusebusuku. Ubazo umzisele iti uthi uzozolala nini na. Uthi ke usibonele emva kwe-hour usebhizi nezinto zomsebenzi. Wabe encoba unkosikazi wakhe ke nangendlela amthanda ngayo noba ube nelakhi ngayo ukuba nomfazi ofana naye. Umshile kuBazo phofu emkhumbuza uba angalibali ukuphunga iti yakhe. Ebusuku balele Ubazo kodwa yena uhleli. Kuvakala into eyiphukayo. Ubazo avuka ahlala ngempundu avele avuse uSiboniso ethi kukhona umuntu osezantsi. uSiboniso athatha isibhamu sakhe athi kuBazo makalinde apha. Hayi ke yavuka intombi enkulu yalandela xa befika ezantsi
Abuze uSiboniso ngubani lo, athi gqe umhlengi unxibe ijezi enomnqwazi emnyama, avele athi ndimhlonitshwa uGagashe. Atsho esothula ke isinqwazi uyambuza uSiboniso uba ufunani kwakhe. Athi umhlengi ubuza lo semva kwakho. Ubazo ke uthe akazani naloo nto yena. Umhlengi uthe uyoyeka nini na ukanti ukuxoka Bazo. Watsho wazithulula iindaba umhlengi ethi lo uthe masikubulale. Uyakhumbula na ndifika emtshatweni ndandizokuxelela uba lo wabulala uBuhle, kanti noJulia nguye owayezama ukumbulala. Ubesesihlisile ke nesibhamu uSiboniso kukumangala, ejika ejonga uBazo, ebephika yonke into ke usisi. Wabe umhlengi emkhumbuza uSiboniso ngokuya wayekhe waya nasegqirheni, etsho ethi kwa elaa gqirha lingukhomo walibhatala ukuze lixoke bengathi yonke le nto yenziwa nguJulia owabulala uNobuhle. uSiboniso umbuze uba wazi njani uba uBazo nguye wonke lo. Umhlengi uthe kudala emlandela uBazo and yena wazibonela uBazo ebulala uBuhle, kodwa ngoba emthanda wayesecinga uba yimistake kuba wayemthanda ke azangathethe. Umbuzile ngoku uSibonile uba wambulala njani na umfazi wakhe, wambulala futhi nyani na, waphika woma uBazo wabe emile umhlengi apha ethi wambulala. uSiboniso uthe ke makathathe konke okwakhe aphume aphele pha, uzolala ehotele yena, xa ebuya abuye engekho pha. Wamthembisa kuba ubuye epha uzolimala. Ube ngambamba ke uBazo uSiboniso ekhala, wamtshovela pha uSiboniso noxolanisela lapha ebuza uba abatheni bengatsho uba kukho i-meeting and umhlengi yena ungene kanjani. Umhlengi ke ebemile ebibitheka, uBazo uye wayeka ukhala wabe ejonge umhlengi ngelihlo elibi. Ekseni uBazo ubhizi uyaklina, uXolani uyafika uphethe isuitcase, umbuzo uba kwenzekani, ulibele nabo abagxothiwe. Kwangena uMathamahle ke yama noJulia. Wabe uBazo ebuza ke kuMathamahle bangamenzela na ukutya, ebuza ngathi akwenzekanga kwanto. uSiboniso uye wathi hayi ndiyalingwa inene. uSiboniso ke uvele wamtsala ke uBazo, wamkhuphela phandle kwakhe wamvalela. uJulia naye ume kwibalcony ujulela uBazo ngempahla zakhe ethi makahambe. Baye bamthembisa ngelithi kazalibambe lingatshoni, kutsho uBazo ehlangene noXolani. Kulo Bazo kuphuma oomama bestokfela. uBazo uyafika wahamba noSicelo, bahamba ngeenyawo noXolani. Umama akambuza uba ngubani na, makaphinde apho asuka khona. uXolani ngapha ugxotha oomama bestokfela uthi akho move mabahambe. Uthe ke uBazo umamakhe bemthanda ngoba ebenemali, emxelela nangoSiboniso ongekho right, owayengekho right futhi kwakunoBuhle, wayemhlukumeza ejula noJulia, uJulia owayeyitshomi kaBuhle. uMangobese uye wathi ungcono ke uBuhle ngoba wahlala yena u-11 years emtshatweni, wena wohlulwe ngu-11 months usisidenge nje sentombazana. Wambuza komba othini sisidenge, wathi ewe. Wathi hayi ke ngoba unyanisile ndisiso nyani isidinge ngoba kwale ntandokazi yakho uBuhle ndayibulala. Washiyeka ke ekhamisile ke uMangobese engazi uba makathini. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, siphinde silike, bye.